De Moien hei am LGL um Lampersbierg, 120 Schüler nom Weekend vun 8 bis 10 an probéieren déi ze motivéieren iwwer europäesch Politik. An engem éischten Deel probéieren ech hinnen ëmmer ze erklären, wéi fonctionnéiert dee Veräin eigentlech, also dat heescht ween huet do wat ze soen oder ween huet do wat ze maachen. Ass et d'Europäesch Kommissioun déi Propose mécht, d'Kommissioun vum President Juncker, d'Europaparlament wat 751 Deputéierte sinn, déi sech dann ëm déi Propose këmmeren, an dann eben och parallel dozou déi 28 Regierungen an dann dat Zwëschespill, Zesummespill zwëschent, oder déi Verhandlungen zwëschen dem Europaparlament an de Regierungen, mat natierlech dann och nach dem Europäesche Geriichtshaff, dee jo wéi eng Zort Schidsrichter dann ass an där europäescher Champions League, wou et natierlech och heiansdo haart hiergeet. Wat ech hinnen ëmmer och probéieren ze vermëttelen ass, All Dossier, wann ech en Autosdossier hunn, dann hunn ech natierlech, ass net nëmmen d'Politiker, déi dat maachen, ech hunn Greenpeace, déi seet, dat misst awer elo endlech mol propper Autoe gebaut ginn. Ech hunn natierlech och Mercedes a VW, déi soen, et geet alles ze schnell, kënne mer net. Dat heescht, och e bëssen hannert de Kulissen vun eben vun der europäescher Politik. An de Moien hate mer e super flott Diskussioun iwwer, wat ass den Alldag vun engem Deputéierten, Brexit, kënnt deen, ass en nach ze verhënneren, an esou weider an esou weider. Also wierklech eng flott Diskussioun an ech maachen dat och wierklech gär. Also Jonker begeeschtere fir Politik, ech mengen dat ass, dat ass ee vu mengen Haaptziler.